Beth y cwestiwn so? Helo, enw fi yw Sarah Williams a fi yw cwgyddes yn cartref Plasafan yn Nefyn. Dwi'n gweithio yn Plasafan wan ers jyst iawn i 15 mlynedd. Nes i ddechrau yma fel llanw ar yr ochr gofal. A wedyn nes i ddechrau helpu allan yn llanw yn y gegin. A ddoth y swydd cwgyddes i fyny, so mi nes i drial amdano fo. A mi ges i fo ac yma ydw i ers hynna, really. Yn ystod yr 15 mlynedd yma, dwi wedi dysgu lot yma. Dwi wedi cael bod ar lot o cyrsiau gwahanol, dwi wedi gwneud level 3 yn food hygiene a supervising, mae gennau catering and hospitality yn FQ, o mae jyst yn mynd, y list yn mynd on ac on ac on. Nes i dewis arlwyo yn yr ysgol, ond oedd gen i'n llawer o diddordeb adeg ynny, ond dwan dwi'n mwynhau yn ofnadwy. Wel, fyddai'n cyrraedd yng ngwaith bob bora a wedyn fyddai'n mynd rownd ac yn gweini brecwast i'r trigolion. Wedyn fyddai'n mynd yn ôl i'r gegin ac yn dechrau darparu cinio a darparu pethau ar gyfer swpar ac wrth gwrs wneud cacan iddyn nhw ar gyfer tedri. A wedyn fyddai'n wneud ordro, fyddai'n llnau y gegin ac yn rhedeg y gegin. Wneud yn siŵr bod y staff eraill yn wneud eu gwaith yn iawn. Da ni yn cael lot o noson takeaways yma. Da ni wedi cael noson lle dwi'n gwneud fish and chips iddyn nhw mewn y boxes chips a falle noson pizza. So maen nhw weld wrth i bob efo nhw de. Ond mae'n wahanol, mae'n change bach iddyn nhw. A fyddai hefyd yn mynd rownd ac yn gwneud caceni efo'r trigolion neu pan mae'n amser dolyg fyddwn ni'n gwneud rhyw biscuits a rhyw mince pace a falle, na, dwi wrth y modd, ynddo. Y peth mwyaf dwi'n mwynhau am yn rôl ydy bod y trigolion yn gwerthfawrogi y bwyd dwi'n rhoi iddyn nhw bob diwrnod ac yn hapus efo'r gwasanaeth mae'n sy'n cael gennau.